Da bawb. Hyfryd cael eich cwmni chi gyd. Dwi'n gofio gwisgo'r rhyw declynna o gwmpas. Ond mae'n hyfryd cael eich cwmni chi. Tydyn yn braf? Bod chi wedi eich mygydu i gyd. O na, mae'n ystyr arall i'r gair mygydu, dwi'n meddwl. Pidwch ag edrych yn geiriadur. Bod ni ddim yn yma, a mae'n braf chi. A gobeithio fyddwch chi mwynhau y gwasanaeth bach yma i chwystod o i gyd. A mae'n braf chi a'ch gweld chi a cael eich cwmni chi a bod hefo'n gilydd oherwydd dyma ydy ni sy'n credu yna fo a Iesu Grist yn ben ac yn goron ar y cwbl mae Iesu Grist yma drwy yr ysbryd glân a dyma'r addewid i ni pan da ni yn cyfarfod mae yna rhywbeth arbennig yn digwydd nad yda ni yn ei gael mewn unrhyw gymdeithas arall corff Crist hefo'r ni. Felly croeso mawr, ond wrth gwrs drwy dechnoleg, nid chi yn unig sydd yma. Ond mae yna griw ar Facebook, a mae yna griw ar Zoom bore yma. A da ni'n croesawu nhw i gyd i'r gwasanaeth hefyd. Yn ei bydda nhw yn i ni ddechrau addoli hefo'n gilydd. A darllen chydig adnodau fi fydd yn gwneud o a 4. Dwi am ganmol yr arglwydd bob amser a'i foli'n ddi-baid. Dwi am frolio'r arglwydd, bydd yr rhai sy'n ac yn llawenhau. Dewch i ganmol yr arglwydd gyda mi. Gadewch i ni foli gyda'n gilydd. Profwch drosoch eich hunain mor dda ydy'r arglwydd. Profwch a gwelwch mor dda yw yr arglwydd. Gawn ni gydweddio. Arglwydd mae o yn hyfryd cael dod at yn gilydd i dy geisio di ac i daddoli di a da ni wirioneddol wedi colli hyn yn ystod y flwyddyn dwytha o bobl Iesu Grist yn dod at ei gilydd mewn addoliad mwyn dosod di yn ganolbwynt i'n bywyda ac i'n dealltwriaeth o popeth sydd a da ni ddim am gymryd dyfodol ond da ni eisiau gwerthfawrogi bob gwasanaeth da ni eisiau gwerthfawrogi bob unigolyn sydd yn ymuno hefo ni. A da ni eisiau diolch i ti am y ar y bore hwn o beraidd wanwyn. Da ni'n dyfoliannu oherwydd dy fod ti yn dduw bendigedig. Da ni'n dydyrchafu oherwydd yn bod ni wedi dod i dy ddeall athgaru drwy yr anwyl fab Iesu Grist. A da ni'n gweddio byddi di yn helpu ni drwy nerth a golini'r ysbryd glân y bore yma i dy addoli di yn ddidwyll. Mae yna beth yn gwahanu ni oddi wrtha ti. Wyt ti'n gwybod am y pethau anaddas da ni'n ddal yn meddyliau ni'n crwydro yma thraw. Ond drwy'r ysbryd bennig y bore yma, wrth i ni brofi'r bendith o fod yn rhan o gymdeithas y saint. Gad i ni brofi beth yw'r nefoedd yn dy gymdeithas di. Ac fe oedden nhw'n dyfendus ar gynulleidfaoedd Caerdydd a Chymru a'r byd ar y sul hwn. Oherwydd da ni'n rhan o filiynau ar filiynau o bobl sydd yn gwneud hyn. Yn dy geisio di yn arddel dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn plygu pen wrth gydnabod mai ti yw ein Duw. Adnewydda ni, bywioga ni, fel yn bod ni'n dystion bywiog i Iesu Grist. Ac yn ei enw ef y gofynnwn hyn. Amen. Da ni am wrando ar emyn sy'n gyfarwydd erbyn hyn i ni, oleini'r byd.
Dwi'n darllen o Ioan penod 20, adnodau 19 i 31. Y noson honno, sef nos Sul, roedd y disgyblion gyda'i gilydd. Bod y drysau wedi cloi, am fod ganddyn nhw ofn yr arweinwyr Iddewig, dyma Iesu'n dod i mewn a sefyll yn y canol. Shalôm, meddai wrthyn nhw. Yna dangosodd ei ddwylo a'i ochr iddyn nhw. Roedd y disgyblion mor hapus pan welon nhw'r arglwydd. Yna dwedodd Iesu eto, Shalôm, yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os gwnewch chi faddau pechodau rhywun, bydd y pechodau hynny yn cael eu maddau. Ond os fyddwch chi ddim yn maddau iddyn nhw, fydden nhw ddim yn cael maddeuant. Doedd Thomas ddim yno pan wnaeth Iesu ymddangos. Thomas oedd yn cael ei alw yr efaill, un o'r 12 disgybl. Dyma'r lleill yn dweud wrtho, dyn ni wedi gweld yr arglwydd, ond ei ymateb oedd, nes i mi gael gweld ôl yr hoelion yn ei arddyrnau, a roi fy mis yn y briwiau hynny, a roi fy llaw i mewn yn ei ochr, wna i byth gredu'r peth. Wythnos yn ddiweddarach, roedd y disgyblion yn y tŷ eto, a'r tro hwn, roedd Thomas yno gyda nhw. Bod y drysau wedi cloi, daeth Iesu i mewn a sefyll yn y canol a dweud, Shalôm. Trodd at Thomas a dweud, edrych ar fy arddyrnau, rod y fus i mewn ynddyn nhw. Estyn dy law i'w roi yn fy ochr i. Stopia amau, creda. A dyma Thomas yn dweud, fy arglwydd am Duw. Ti wedi dod i gredu am dy fod wedi fy ngweld i, meddai Iesu wrtho. Mae'r rai fydd yn credu heb weld yn mynd i gael ei bendithio'n fawr. Gwelodd y disgyblion Iesu yn gwneud llawer o arwyddion gwirthiol eraill, ond dwi ddim wedi ysgrifennu amdano nhw yma. Ond mae'r cwbl sydd yma wedi ysgrifennu mwyn i chi credu mae Iesu ydy'r Meseia, mab Duw. Pan fyddwch chi'n credu, byddwch chi'n cael bywyd drwy ei awdurdod e. Chi carus am y darlleniad, a mi fyddwn ni yn dod at un adnod yn y darlleniad hwnnw yn y munud i fyfyrio ryw gymaint arno fo. Da ni am weddio hefo'n gilydd, a mewn ffordd dwi wedi torri'r gweddiau fyny bore yma, gweddi o fawl addoliad i ddechrau. Gweddi rwan i gyflwyno sefyllfaoedd a phobl. Dwi eisiau mynegu cydymdeimlad hefo Joy sydd wedi clo diwethaf yma. A dyma'r tro cyntaf. A da ni'n di gallu gwneud hyn yn ystod y clo yn ydan. A mae rhywbeth cyfarch yn gilydd a deimlo yn iawn hefo'n gilydd. Ond mae'n gweddiau ni wedi bod hefo chi ar teulu Joy. A da ni'n meddwl amdana chi yn eich colled ac am eich hiraeth, am eich mam yn y gorllewin. Gawn ni gydweddio. Arglwydd, mae mor braf bod hefo'n gilydd yn syml. Dod at yn gilydd yn yr enw mwyaf mawr, sef enw Iesu Grist. A gwybod fod y gariad tragwyddol dian Iesu yn clymu ni yn ein gilydd mewn ffordd arbennig, mewn ffordd goriwch naturiol, ac mewn ffordd dragwyddol. Da ni'n daddoli di. Da ni am fynegu yn... Da ni am ddathlu dy gariad yn yr arglwydd Iesu i berffeithrwydd, i farwolaeth ar y groes, i atgyfodiad, a i addewid y bydd rhyw ddydd yn dychwelyd mewn gogoniant. Da ni ar chwistod y... Ni'n edrych ymlaen at
y a'r chwerthin a'r mwynhad fel eglwys Iesu Grist Ebeneser. Ond yn gweddia nawr, da ni am eiriol, da ni am gyflwyno sefyllfaoedd i ti. A mae'n meddyliau ni heddiw yn mynd i gyfeiriad India a'r sefyllfa erchyll sydd yn datblygu yn y fan honno. A 3 o achosion newydd o'r haint yma yn ystod y 4 awr ar 20 dwytha. A da ni'n gweddio dros y llywodraeth a'r arweinyddion cymdeithasol a'r gwasanaeth. Gweddio bydd bywyda'n ac y bydd pobl yn gallu ymdopi hefo'r hyn sydd yn digwydd yn y fan honno. Da ni'n gweddio dros mae'r a'r erlyd sydd wedi digwydd yno, a rai ac i Gristnogion. A da ni'n gweddio am heddwch a chyfiawnder rhwng pobl yn ein byd. Da ni am gyflwyno wythnos cymorth Cristnogol i ti yn ystod mis Mai, ac yn gofyn am dyfendith ar yr elusen drwy wledydd Prydain yn ei cyfanrwydd, ac yma yng Nghymru. Yn gofyn am dyfendith ar y tîm, yr elusen sydd yn paratoi, ac hefyd ar wain y tîm hwnnw mewn cyfnod y digynsail, i bod nhw'n awd a'r anghennus am yr amgylch rhoweledigaeth ac egni a fel bod arian yn awr mwyn lleddfu angen a thlodi yn ein byd. Da ni'n cofio hefyd Arglwydd am yr etholiadau Senedd fydd yn digwydd yn ystod mis Mai. Yn gweddio dros y pleidia, yn gweddio y bydd pobl addas o bob plaid yn yma yng Nghymru. Pobl sydd hefo doethineb a dros bobl a phoblogaeth Cymru yn ei chyfanrwydd, fel yn bod ni fel cyfiawn a theg i fyw ynddo, lle mae'r gwan a'r bregus a'r hen a'r sal yn a'i gwarchod. Da ni'n meddwl am Ebeneser rwan i'r dyfodol wrth i yn gofyn y byddi di drwy dair a thrwy'r ysbryd yn rhoi arweiniad clir i ni o beth dyla'n blino'r ieith sydd i ddod. Sut y gallwn ni fod yn dystion effeithiol i'r arglwydd Iesu Grist, gobeithio yn y cyfnod ôl Covid yma. Beth dyla'n blino'r ieitha fod, i ba gyfeiriad y dyla ni symud. Da ni'n cofio am hynny sydd mewn galar o golli anwyliaid. Da ni'n meddwl am yr henoed a'r to hun sydd wedi bod yn gaeth cyhyd. Da ni'n cofio am yr rhai hynny sydd yn sal, yn gorfforol, a'r rhai hynny sydd yn teimlo yn isel i ysbryd ac yn methu i ddydd. Bydd gyda i gyd. Bydd gyda'r teuluoedd hynny sydd yn magu plant man a bach a phobl yn ieuenctid ar hyn o bryd. Mae wedi bod yn gyfnod anodd Arglwydd ac yn gyfnod dryslyd i'n pobl ifanc ni. A da ni'n gofyn y byddi di yn i'w goleuo a'i nerthu. Ac fe gofion am yr rhai hynny yn ystod yr wythnosau nesaf yma sydd yn yn yr ysgolion. Tir hwn wrandewi wedi ata ti y daw pob cnawd, llef yr clywi ocheneidiau'r clawd, dydr i garedd sy'n cofleidio'r ddeiar faith. Gofynwn hyn yn enw Iesu Grist. A na i gyd gweddi'r arglwydd a gewch chi i hadrodd hi yn eich ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd,
Aled dy deyrnas, gweneler dewyllus, fel yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein troseddau, fel yr ni wedi maddau i'r rhai a droseddodd i'n herbyn. A phaid andwyn i brawf, ond gwared ni rhag drwg, oherwydd eiddo ti yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Amen yn eich calonna. Da ni am wrando ar emyn arall, a mae'r emyn yn gyfarwydd i chi. Mae'n cael ei chanu fel unawd y bore yma. Geiriau gan Elfed Lewis, oedd yn weinidog yn King's Cross, Llundain am flynyddoedd maith. Ond pan ymddeolodd o, fe symudodd o i fyw ym Mhenarth a dod yn aelod yn Ebeneser, Caerdydd. A dwi'n cofio siarad ychydig flynyddoedd yn ôl hefo Eirwyn Evans, nid Eirwyn Evans, Mefus Eirwyn Evans, sut fedra i anghofio. Ac oedd hi'n pan oedd Elfed yn dod i bregethu Ebeneser, bod nhw gofyn i Mefus i ddarllan, oherwydd na hi oedd un o'r ychydig rai o bobl ifanc oedd yn gallu darllan yn Gymraeg yn Ebeneser. Dyna'r Mefus yn dweud. Ac felly mae yna gysylltiad uniongyrchol rhwng yr emyn yma a'r geiriau gyfansoddodd Elfed a Ebeneser. Rho im yr hedd. Rho im yr hedd, na wyr y byd amdano. Hedd nefol hedd, a ddaeth drwy ddwyfoloes. Pan fod o'r don ar fenaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y gros. Rho brofi'r hedd, a wna i weithio'n dawel yng ngwaith y nedd, dan siomedigaeth flin, heb ofni dim, ond aros byth yn ddiolch.
Ddown ni at reina yn y munud rwan, oherwydd bod o'n cysylltu hefo yr adnod dwi wedi ddewis i drafod y bore yma. A dyma'r adnod i chi. Dwi wedi gwneud hynny. Tydyr fedra ni gael ar ôl yr emyn? Ma ni, hon. Yr adnod hon. Medda Iesu wrthynt eilwaith, Tangnefedd i chwi. Fel y mae'r yr wy fi hefyd yn eich anfon chwi. Dyma'r adnod dwi wedi ddewis i ni feddwl amdani a'i dadansoddi rhyw gymaint y bore yma. Yn yr efengil yn ôl Ioan, yr 20fed bennod. Da ni yn y cyfnod yma da ni newydd athlu y Pasg ag atgyfodiad yr Arglwydd Iesu. Y mis Mai, dwi'n meddwl y 30 mae dydd Iau dyrchafael, Ascension Thursday, neu yr esgyniad, ac yna mi fydd y Pentecost yn dod. Ac felly, da ni'n y cyfnod rhwng yr atgyfodiad a'r esgyniad. Ac o'n i'n meddwl swn ni yn dewis rhywbeth fysa yn gysylltiedig â hynny. Oherwydd am gyfnod ar ôl i atgyfodiad, mi oedd Iesu yn ymddangos i'r disgyblion. A i ddeud y gwir, sydd wedi mwynhau cael bod yn un o'r criw yn ystod y dyddiau hynny. Da chi bod, Iesu wedi atgyfodi y gwaith o iachawdwriaeth wedi wneud, y groes wedi mynd heibio, presenoldeb yr arglwydd hefo'i bobl. A fedrai'n peidio meddwl bod nhw'n cael hwyl efo'i gilydd ynddo. Chymod bod nhw'n enjoyo dod at ei gilydd. Iesu, y 12, yr merched oedd yn ei ddilyn o. A bod na elfen fawr o lawenydd yn ystod y cyfnod yma. Oedd o fel rhwng dau beth yn doedd. Yr gwaith Iesu wedi wneud rhyfeddol, a mi oedd y gwaith mawr yn mynd i gychwyn yn y munud nes ymlaen mewn chydig wythnosa o rannu y newyddion da yma. A mae wedi cael ei gofnodi yr digwyddiadau, cyfarfod y merched wrth y bedd, y disgyblion yn yr ardd, o Rywch Ystafell, cerdded hefo'r ddau i Emais. A mae Paul yn sôn yn cyntaf Corinthiaid ac yn dweud i fod o wedi ymddangos i Cephas ac yna i'r 12, ymddangosodd i fwy na 500 o'i ddilynwyr ar unwaith, ac mae'r mwyafrif ohonynt yn fyw hyd heddiw, bod rhai wedi huno. Yna ymddangosodd i Iago yna i holl apostolion. Yn ddiwethaf oll, fe ymddangosodd i minnau hefyd fel rhyw erthyl o apostol. Gynnau'r adnod yma, dwi'n credu. Tydyr? Oes. Fel rhyw erthyl o apostol. A jyst oedi cyn symud ymlaen, da ni'n digwyddiadau hanesyddol sydd yn cael eu cyflwyno fel ffeithiau hanesyddol. Nid fel chwedloniaeth, nid fel mytholeg yma rhywun wedi i ddychmygu a'i ysgrifennu mwyn cyfleu rhyw fath o wirionedd ysbrydol. A dyma her y ffydd Gristnogol, wrth gwrs efo'r atgyfodiad. Da ni hanesyddol ar hyn y ddigwyddodd. A mater arall ydy, os da chi'n credu, neu'n gwrthod arwyddocad beth sy'n gwyddodd. A mae hyn yn bwysig. Mae'r ffydd Gristnogol yn seiliedig nid ar fympwy pobl, ond ar ffeithiau a digwyddiadau hanesyddol. Gewch chi credu, neu gewch chi beidio credu yng ngwirionedd yr hyn sydd yn cael i gyfleu. Ond mae hynny'n bwysig yn hoes bresennol ni, oherwydd mae yna duedd mewn cymdeithas anghrediniol i bobl jyst deud, o lol di hynny. A chwedloniaeth ydi hynny. Heb o ganddyn nhw unrhyw ddealltwriaeth o pa mor agos i fywyd yr Iesu, yr ysgrifennwyd y dogfennau hyn. Pa mor agos i atgyfodiad yr Arglwydd Iesu, yr ysgrifennwyd llythyra yr apostol Paul. Chi'n sôn am 10 mlynedd ar 20. O fewn cof y bobl oedd yn ei ysgrifennu nhw. Ac oedd rhai o'r bobl yn dal yn fyw oedd wedi bod yn dystion.
A mae hwnna'n bwysig iawn yn hoes ni, sydd yn ddirmygus o Feibl a ffydd a'r hanes am yr arglwydd Iesu. Gnewch eich gwaith cartra hanesyddol cyn mynd ati i wrthod neu dilorni y ffydd. Rwan ta, yn y cyfnod yma, mi oedd yr Iesu'n dysgu'r disgyblion, yn doedd? Oedd o yn dweud wrthyn nhw, wel, dyma arwyddocad yr hyn sydd wedi digwydd, a dyma dwi eisiau i chi wneud pan fyddai'n gadael. Ac oedd o yn esbonio iddyn nhw, dwi'n siŵr, yn eitha clir yn ystod y cyfnod hwn. A mae'n amlwg fod yna rhywbeth yn pwyso'r meddwl Iesu Grist yn arbennig, sef yr angen i rannu y newyddion da yn y dyfodol. Oherwydd fwy nag unwaith mae o'n dweud yn y cyfnod yma rhwng yr atgyfodiad a'r esgyniad, mae eisiau chi rannu beth sydd wedi digwydd hefo pobl eraill sydd ddim yn credu, sydd ddim hefo ffydd. Oherwydd mae angen ar ddynoliaeth i glywed am y newyddion pwysicaf a mwyaf bendigedig erioed. A da chi'n gwybod be eich cyfrifoldeb chi yn ysgyblion ni ydy rhannu hwn. Oherwydd mi fydda i yn gadael. A dyma ddwedodd o yn yr adnod hon, Ioan 20:21, wrth y disgyblion. Tangnefedd i chi, fel y mae'r tad wedi fanfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Dewch chi'n ei ddelio fo'r cymal i ddechrau. Eirene, da chi'n cael yr enw Saesneg, Irene. Come on, Irene. Hwna, Eileen oedd hwnna, de? Dexys Midnight Runners. Dwi ddim yn dyfynu Dexys Midnight Runners yn y gang. Nid cymal Irene oedd o. Ond Irene, Eirene, y gair sydd yn cael ei gyfieithu fel tangnefedd yn Gymraeg. A mae hwnna'n air hyfryd yn dydi? Tangnefedd. A mae'r Iesu'n dod at i bobl ac yn dweud, tangnefedd i chwi. Pam bod o'n dweud hyn? Wel, dechrau'n ymarferol, ynddo? Yn yr amgylchiadau, yn y sefyllfa oedd y disgyblion yn y cyfnod yma, oedd, waith i ni gyfadda, sa pawb ohona ni'n peta sa un o'n ffrindiau ni wedi marw, ac o fewn tridia yn ymddangos i ni. A mae yna anghrediniaeth. Da chi bo, mae'r person yma wedi marw ddaru ni weld i gorffo, fe gynhaliwyd angladd bach ac fe roddwyd i gorffo yn y bedd, a dyma fo yn y fan yma. A fedrwch chi ymdeimlo ar dychryn oedd gan y disgyblion yma. Hei, di hyn ddim yn digwydd, di hyn ddim yn beth arferol. Ac felly mi oedden nhw yn betrus, ydy hyn yn wir, a Iesu Grist ydy hwn. Ac felly mi o'na ofn yn ei calonna, fel sa'na ofn naturiol yn fod person wedi dod yn ôl yn fyw ar ôl marwolaeth. Di pethau fel hyn ddim yn digwydd. A dyma'r sefyllfa y disgyblion. Chi'n bod, da chi di cyfarfod pobl enwog. Pobl sydd yn cael ei ystyried yn enwogion o fri. Dwi wedi cyfarfod enwogion o Gymru dros y blynyddoedd. A fedrai gofio dal yn llaw yn had mewn eisteddfod a siarad hefo pobl fel Cynan a y beirdd o fri a Gwynfor Evans a arweinyddion a o'na ryw ora ynglyn â nhw. Dwi'n bos da chi di cyfarfod rhai o'ch arwyr byd eang rhyw dro a bod yn eu presenoldeb nhw mewn unrhyw faes, a mae yna rhyw deimlad o chwythdod a gwefr o drydan o fod yn eu cwmni nhw. Pa faint mwy oedd gwefr y disgyblion o fod ym mhresenoldeb yn mab Duw oedd wedi atgyfodi, a'r trydan, a'r wefr, a'r egni, a'r cyffrodd yn eu calonna nhw, hefo cymysgfa o ofn a
dychryn. I ddeud y gwir, mi fydda yna ofn a ffetrister yn cael ni yn bydda o gyfarfod yr arglwydd Iesu mewn amgylchiadau o'r fath. A medda Iesu, tangnefedd i chi, fi ydi o, dwi yma. Peidiwch a dychryn. Ond mi o'n elfen arall hefyd yn doedd, oedden nhw yn yr ystafell yma, mi oedden nhw wedi cau y drysa, wedi cloi y drysa, mae siŵr fod na, nid blind, beth ydych chi'n galw'r drysa bach na'r ffenestri? Blinds dyn nhw? Shutters. Bod nhw wedi cau y shutters oherwydd bod nhw'n ofn yr awdurdodau. Oedden nhw newydd gipio i arweinydd, wedi laddo, wedi gosbi fo, wedi chwipio, a nhw oedd y dilynwyr penna. Ac oedden nhw'n yr ystafell yma yn ofn unrhyw adeg y bydda awdurdodau'n dod, yn cicio'r drysau lawr, yn eu cipio nhw, a'i dal nhw, a'i cosbi, a'i carcharu nhw. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll ac yn dweud, tangnefedd i chwi. Peidiwch a gadael i'r amgylchiadau eich trechu chi. Peidiwch a gadael i'r ofna gymryd drosodd yr hyn da chi'n ei weld ar hyn o bryd, oherwydd dwi yma hefo chi, dwi'n fyw. Dydyn nhw ddim wedi'n nghoncro fi sydd wedi concro yr amgylchiadau a nhw. A mae Iesu'n gwybod i angen nhw'n dydy, yn ymateb i'r sefyllfa ac yn dymuno tangnefedd iddynt. A pan da ni'n cymhwyso hyn i fywyd disgyblion Iesu heddiw, chi a fi a phobl fel ni sydd â ffydd ynddo fo, mae Iesu'n gwybod yn amgylchiadau ni. A da ni wedi gwynebu chwystod mawr yn ystod y cloion yma. Rhai ohona ni sydd yn gweithio, mae pawb ohona ni wedi cael yn herio yn yn gwaith. Da ni wedi pryderu am yn teuluoedd. Mae rhai ohona ni wedi cael colledion. Mae Iesu'n gwybod am hyn. A mae o'n gwybod am yn amgylchiadau ni. A mae o'n sefyll yn y canol fel arglwydd byw. A bora yma mae o'n dweud, tangnefedd i chwi. Does na ddim byd sydd yn mynd i fod yn drech na chi. Ond trwy ddau, mi fyddwch chi'n ddiogel, doed a ddelo. A mae'n dweud rhywbeth 14 o Efengil Ioan, lle mae o'n dweud, yr wyf yn gadael i chwi tangnefedd. Chi'n cofio benod yna, mae'n un cofiadwy calon, William Morgan. Yr ydych chi'n credu yn yw, credwch yn ofinau hefyd. Yn hyf yn had y mae llawer o drigfannau a the amgen mi a ddywedaswn i chwi, yr wyf yn mynd i baratoi lle i chwi. Ac yna nes ymlaen yn y benod, mae'n dweud, yr wyf yn gadael i chwi dangnefedd, yr wyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd fy hun. Nid fel y mae y byd yn rhoi, yr wyf fi yn rhoi. Peidiwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon. Peidiwch a gofni. A dyma lle oedd Elfed di cael yr ysbrydoliaeth i'r benod gyntaf de. Rhoi mae'r hedd, na wyr y byd amdano. A dyma mae Iesu Grist yn ei ddeud, rwyf yn rhoi i chwi fy nhangnefedd i, nid fel y mae'r byd yn rhoi, rwyf fi yn rhoi i chwi. Dwi'n rhoi o ansawdd gwahanol na'r hyn gewch chi yn y byd yma. Mewn gwirionedd, chewch chi ddim heddwch a tangnefedd ymhella'r byd yma, ond drwy roi ffydd yna i a nilyn ni. A mae'n deud dau beth yn fama am y tangnefedd. Rwyf yn gadael i chwi tangnefedd. Hynny yw, mae'n rhywbeth sy'n parhau hefo ni. Nid un waith ag am byth. Ond os da ni'n credu yn Iesu Grist, mae o'n gadael y tangnefedd hefo ni beth bynnag da ni'n ei wynebu. A da chi'n gwybod, dwi'n gwybod bod lot o honna chi wedi gwynebu pethau anodd dros y blynyddoedd. A mae Iesu'n deud, dwi'n gadael i chwi fy nhangnefedd. Ac yn yr ail beth mae'n dweud ydy, dwi'n rhoi i chwi fy nhangnefedd. Rhoi mae'r hedd na wyr y byd amdano, hedd, nefol hedd, ddaeth trwy anfeidrol loes. A fe ddaw'r tangnefedd hwn oherwydd pwy ydy Iesu Grist, mab Duw,
Beth wnaeth yr arglwydd Iesu yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad ac addewidion Iesu Grist i'r dyfodol. Da chi'n iawn, da chi'n ddiogel, peidiwch â dychryn beth bynnag ddaw, oherwydd dwi'n rhoi tangnefedd i chwi. Dyna'r cymal cyntaf, ac yna'n sydyn yr gweddill o'r adnod yma. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Yn y cyfnod rhwng yr atgyfodiad a'r esgyniad, mae'r Iesu'n dweud, fel nath y tad yn anfon i'r byd, dwi rwan yn eich anfon chi i'r byd. A da ni'n gwybod fod Iesu wedi i'r byd i ddod â'i achawdwriaeth. Moses a'r proffwydi wedi dweud fydd un arbennig yn dod i ddod â'i achawdwriaeth Duw i'r byd, fel Meseia, fel arglwydd ac fel gwaredwr. A dyna wnaeth Iesu, dyna gyflawnodd yr arglwydd Iesu. Yn gosod ffordd i ni ddod i berthynas â Duw, i garu Duw, drwy dderbyn maddeuant a'i farwolaeth aberthol, a derbyn bywyd drwy atgyfodiad. Mi oedd Duw yn ei gariad wedi anfon yr Iesu i'r byd. Ond mi oedd y gwaith, rhan yna'r gwaith, wedi orffen, wedi gwblhau. Ac yna, mae'n dweud wrth y disgyblion, mae yna benod newydd rwan, neu mae yna barhad i'r gwaith. A chi sydd yn gyfrifol am hwnnw. Fel y mae'r tad wedi anfon i, dwi rwan yn eich anfon chi. A mae hwn yn cysylltu hefo'r comisiwn roddodd Iesu, dydy, ar ddiwedd, dwi'n anghofio bod fi'n gwisgo hwn, ar ddiwedd Mathew. Mae hon gen i'r adnod yma hefyd. Y daeth Iesu atynt a'r llefaru wrthynt, rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddeiar. Ewch gan hynny a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan i bedyddio hwyn enw'r tad a'r mab a'r ysbryd glân, a dysgu ddynt gadw'r holl orchmynion a roddais i chwi. Ac yn awr, rwy fi gyda chwi bob amser hyd ddiwedd y byd. Fel yr anfanodd y tad fi, dwi rwan yn eich anfon chi, i rannu y newyddion da am gariad Duw yn Iesu Grist. A dyna ddigwyddodd o'r Pentecost ymlaen. Mae'r ysbryd yn dod o nerth a gweledigaeth ac egni i'r disgyblion. A mae yna ffrwydriad. Mae Iesu'n yn anfon ni allan rwan i rannu'r newyddion da yma hefo i gyd. A dyna sydd wedi digwydd yn hanes yr Eglwys Gristnogol drwy'r canrifoedd. Mae Cristnogion wedi ymateb i alwad a gorchymyn yr Iesu i fynd fel yr anfonodd y tad fi, dwi yn eich anfon chi rwan. Ac allwn ni sôn am gyfnod y seintiau yng Nghymru. Oedden nhw'n gwneud hynny yn sefydlu cynulleidfaoedd a llannau, allai sôn am gyfnod y Puritaniaid yng Nghymru, a deddf teulu gwybodaeth a Roth a Morgan Llwyd a'r rheini yn rhannu yr Efengil. Allai sôn am y diwygiad Methodistaidd yng Nghymru a'r 4edd ganrif ar 15 wedyn. A lle da ni'n gweld Cristnogion yn mynd allan ac yn dweud, mae gynna i newydd da i rannu hefo chi. A mae werth i chi glywed oherwydd mae Iesu yn anfon i rannu hwn hefo chi. A mae'n rhywbeth, da ni wedi colli golwg arno fo yn iawn fel eglwysi ers blynyddoedd maith. Rhywbeth sydd yn flaenoriaeth hanfodol yn ymwybodolaeth ni fel eglwysi a fel corff Crist ydy rhannu y newyddion da. Nid gadw fo i ni'n hunan, da ni fod i adeiladu'n gilydd ac annog yn gilydd ac o fewn i'n eglwysi, ond da ni'n da ni fod i rannu fo. Yn Sainsbury's, os da chi'n siopa'n Sainsbury's, yn Lidl fyddai'n siopa fel arfer, ond weithio am treat fyddai'n mynd i Sainsbury's. Dwi'n wedi cyrraedd Waitrose eto. Mae yna dorf bach garlig, a dwi'n licio'r enw ar y dorf.
ter yn lle. Ter yn lle. A mae'n lwmp a da chi wrth y bwrdd a da chi'n ei rhwygo hi a da chi yn rhannu hi i'r teulu. Dyma di natur yr efengil a bywyd yr eglwys Gristnogol, ter yn lle. Wrth brynu'r dorth, da chi fod i rannu hi. Wrth fod yn gorff Iesu Grist, da ni'n cael y newyddion da a'r efengil am gariad Duw a bywyd newydd a iachawdwriaeth. Nid i gadw hi ni'n hunan, ond mwyn i rhannu hi hefo pobl sydd ddim yn rhan o'n cymuned ffydd ni. A da ni di mynd yn esgeulus o wneud hyn, yn enwedig fel Cristnogion Cymraeg yn hiaith. Da ni di mynd yn rhy fewnblyg, yn edrych ar yn bogail fel oedden nhw'n arfer dweud, ar yn botwm bol. Pa mae Iesu Grist yn dweud, eich braint chi, eich gwaith chi ydy mynd allan yn eich cymuned a rhannu y newyddion bendigedig yma fod Duw yn eich caru chi, fod Duw yn gallu gweddnewid eich bywyd chi, fod Duw isio gweddnewid eich cymdeithas chi, a da ni'n eich gwahodd chi i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. A mae rhaid i ni sylweddoli hyn fel eglwysi yng Nghymru. Na ddaw llwyddiant, na ddaw ffyniant, na ddaw twf, os nad yda ni yn rhannu y newyddion da. Wrth i ni ddod allan o'r cyfnod clo, dwi'n awyddus iawn yn bod ni fel eglwys yn trafod ac yn blaenoriaethu dulliau da ni'n mynd i'w defnyddio i gyrraedd pobl newydd, i gyrraedd teuluoedd newydd, i gyrraedd teuluoedd da ni wedi colli o'n cymdeithas ni dros y blynyddoedd. Mae'n gyfla raid i ni asesu'n sefyllfa. Oherwydd mae Iesu'n dweud, rwy fi yn eich anfon chi fel yr... Yng Nghaerdydd, maen nhw'n deitha fi bod yna 35,000 o Gymru Cymraeg. O, dyn nhw'n yma bora yma, dyn? Dyn nhw'n y... Da chi bo, allwn ni ddweud bod yna 34,500 o Gymru Cymraeg yng Nghaerdydd nad yda ni fel eglwysi ar i radar nhw o gwbl. Nad yda ni'n bersnasol i'w bodolaeth nhw. Nad yda ni'n cyffwrdd un eiliad o'i dydd nhw o fis i fis. A mae Iesu'n gosod yr her i ni. Sut ydych chi fel eglwys? Sut mae Ebeneser? Sut mae corff Iesu Grist Ebeneser yn mynd i ymestyn allan i gyrraedd y bobl hefo newyddion da yr efengil? Be da ni'n mynd i flaenoriaethu wrth ddod allan o'r clo? Pa weithgareddau plant nhw? Pa weithgareddau da ni'n mynd i roed yn hadnoddau a'n harian tuag ati nhw mwyn rhannu y newyddion da? Sut yda ni fel cynulleidfa am fod yn eglwys fwy dawys a deiniadol wrth rannu yr efengil? Oherwydd angen mwyaf poblogaeth Caerdydd ydy Iesu Grist a'r newyddion da. Ac angen mwyaf cenedl y Cymru mae Duw wedi'n gosod ni ynddi hi ydy Iesu Grist a'r newyddion da. Medda Iesu wrthyn teilwaith, tangnefedd i chi, fel y mae'r tad wedi fanfon ni, rwy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac ar ei ben y bôr goron. Amen. Da ni am wrando ar eiriau Plant y Celyn wrth gloi, ond mae hwn yn recordiad arbennig un ddau sydd yn bresennol y bore yma, sef Hywel a Caled. A da ni'n diolch iddyn nhw am y recordiadau maen nhw wedi baratoi yn ddiweddar. O'r
roi fy ngolwg yma i lawr I gyrra'r greadigaeth fawr Gwrthrech ni wyl fy enaid gwan Ond Iesu bwyso arno'n rhan Dewisau sef ac efo hyd Ddewisaf mwy tra yn y byd Can Gwynfydd ddaeth im henaid tlawd Cael brenin nefoedd I mi'n frawd O, do fe garodd fi pan ddaeth i'r byd yn faban Do fe garodd fi pan oedd o dan yr hoelion O, mae'n caru ni ac yn y nef yn eiriol O, dy gariad I Hysur oll oddi wrtho dad Mae'n dad, mae'n frawd, mae'n brio tad Arweiniad llariaeth ti a thref Feiriolwr cyfiawn yn y nef O, do fe garodd fi pan ddaeth i'r byd yn faban Do fe garodd fi pan oedd o dan yr hoelion O, mae'n caru ni ac yn y nef yn eiriol O, dy gariad di Fel man ar nefoedd ffri Yw hyfryd hedd fan wylid ci Mwynhad o'i gariad efau ras Na'r diliau mel sy'n well ei flas O, do fe garodd fi pan ddaeth i'r byd yn faban Do fe garodd fi pan oedd o dan yr hoelion O, mae'n caru ni ac yn y nef yn eiriol O, dy gariad di Hyfryd iawn, diolch a cael addoli'r hwn sydd wedi yn caru ni. O dyna fo ffrindiau, mae wedi bod mor braf eich cwmniaeth chi a'ch cyfeillgarwch chi fel hyn yn ystod y misoedd dwytha. A da ni'n gweddio na fydd trydydd ton. Gai ofyn I chi I gadw yn iach ac I gadw pellter oddi wrth pobl ddiarth yn ystod yr wythnosau nesaf yma. Ac yn edrych ymlaen os Duw a'i mynd I addoli dydd Sul nesaf yn nghapal yr eglwys Fethodistaidd am 3 fydd y gwasanaeth y Sul nesaf. Felly os gallwch chi ddod, mi fydd yna groeso cynnes iawn I chi Sul nesaf. Na I adrodd y gras a gewch chi ddweud y gras yn eich calon. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Ga'i'ch annog chi I fynd allan i'r heulwen ar awyr iach lle allwch chi